Ibá Ar Vision News. Aijja 3 tarík Julai 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja lóti 2000 Rohingya Musolman Thailandor hókumotottú intizam gorí di raikké dé endilla zaga ókkolor mazé fáñsi táikke, zetará niki honó hókumotor ijazot sára Thailandor mazé foóñicce goi. Ei Musolmanún fázzator zoriya nizor gór duar félai dec eri di cántir acáye arekkán decor mazé giyói, lekin ei decor hókumotor gañrat edde ziyolhánor mazé bon ói táikke. Ei bosóror cúrur mazé Thailandor Prime Minister Yingluck Shinawatraye international communityre Rohingya ítarare Thailandor mazé 6 mac fán rakíbo buli wada goijjíl. Ei ottór mazé UN edde oinno tonzim ókkole Bangladec edde bordaror inti aiyédde manúic ínolla honókkan kucíc goríbo buli yó hoiyé. Ei macor 26 tarikor mazé ze 6 mac táibolla thaim dil, ei thaim uá hótom ói zaiboi. Ar ei zagar mazé foóñicce goi dé Rohingya ókkol Januarir mazé ze acá uá raikíl, ei acá uá yó hótom ói zaiboi. Thailandor mazé foóñicce goi dé Rohingya Musolman ókkole noiya zindigi ekkán cúru goríbolla acá goijjíl, lekin ei acá hán bicí deri fán no táke. Ítarare sira gorí hósusi zaga ókkolor mazé raká giyé. Oinno zagattú yó oinno oinno tonzimottú manúic ókkol zaiyéne ziyarot goijjé, intarviu goijjé, ítarar kahanire rekording goijjé dé asé, ar kissú modot goijjé dé yó asé, lekin ítarare basaibálla honókkan karwai gorí no fare. Aijja lóti hodún Rohingya Musolman zulum bordac gorí no fare dé endilla halotot manúic besakina goré dé ítarar átot asé buli hókumotor zimmadar ókkole hoiyé. Thailandor mazé asé dé Rohingya Musolman ínore hókumotor 24cán sentaror mazé raikké. Ei 24cán sentar óiye dé Padang Besar Immigration Center, ere 146 zon accíl, inti tin zon hospitalot mori giyói. Sadao Immigration Centeror mazé 302 zon, Songla Gurafain edde Melafain raké dé ere 113 zon, inti dui zon dáiye goi. Narathiwat Gurafain edde Melafain raké dé ere 18 zon, Pathani Gurafain raké dé edde Melafain raké dé ere 22 zon, Pathalang Gurafain edde Melafain raké dé ere no zon, Satu Gurafain edde Melafain raké dé ere 31 zon, Tereng Gurafain edde Maiyafain raké dé ere 31 zon, Fenga Gurafain edde Melafain raké dé ere 71 zon asé, zere niki ottisari óiye. Fenga Immigration Centeror mazé 267 zon, Phuket Immigration Centeror mazé 38 zon, inti 37 zon dáiye goi. Phuket Gurafain edde Melafaindor centerottí 33 zon accíl, ítara bekkún dáiye goi. Ranong Immigration Centeror mazé 84 zon, Kanchanaburi Immigration Centeror mazé 110 zon, Singkhong Immigration Centeror mazé 120 zon, Prachuap Khiri Khan Gurafain edde Melafain raké dé ere 19 zon, Surat Thani Gurafain edde Melafain raké dé ere 52 zon, Trat Immigration Centeror mazé 100 zon, Rayong Immigration Centeror mazé 20 zon, Ayodhya Immigration Centeror mazé 20 zon, Mukdahan Immigration Centeror mazé 100 zon, Ubon Ratchathani Immigration Centeror mazé 150 zon, inti ekzon hospitalot mori giyói. Nong Khai Immigration Centeror mazé 120 zon, Mae Sai Immigration Chiang Rai mazé 60 zon, bekkúne 2018 zon asé. Gélla háilla Koumi Parliament mitingor mazé rabta kanunore mocuwara goijjé dé ere militarir namainda ókkole razi edde naraz honókkan juab no de dé yíanolla Koumi Parliamentor speaker U Khin Aung Myay ye militarir namainda ínore hóbordar goijjé. Parliamentor mazé rabta kanunore mocuwara gorédde ere razi asé né nái barbar fusár loiyé, barbar honókkan juab no de. Militarir namainda ókkol ítara bekkún nizam mari táikke dé yíanolla fusár lode ottót razi asé né nái juab di no faillé parliamentor baáre neli zaibálla hókum di faribó buli hoi hóbordar goijjé. Parliamentor mazé sirif koumor namainda edde siyasot goróiya ókkol táa foittó dé zagar mazé militarir namainda ókkol goli boi táikke dé yíanolla buli kanunore bodolon saá buli yó Doktor Ye Myo Thein e hoiyé. Parliamentor mazé militari 25 percent asé dé yíanolla guñra siyasotor mazé honó faida nái dé endilla nozoror mazé aiyér. Militarir kanun mozin uottí honókkan hókum nuailé honókkan ham gorí nofaré. Halot mozin 25 percent asé dé militari ínore félai yó di nofaré. Étolla militari ín azadi sáte hotá hoi fare de endilla edde siyasotor mazé diyan de de endilla óile aró bicí gom óibo buli yó Ye Myo Thein e hoiyé. Militarir nomainda ókkolottí parliamentor mazé 20 matta lóti razi ne naraz fusá loiyé, ítara gali goríyene honókkan juab no de buli koumi parliamentor membar U La Swe ye hoiyé. Militarir nomainda ókkol nize baze kissú gorí no fare, ítarare uottí hókum dile toi honókkan gorí fare de. Yíanolla ítarare parliamentor mazé sirif huinto de fare fán óiye. Ítarattí hoibálla edde mocuwara goríbálla honó ijazot nái buli hodúne andaz gorér. The Canadian International Development Aid Agency, CIDA r torfótti Bormár mazé mamela soledde yíanolla 4.2 miliyon dolaror insáni modot dibálla faisala goijjé. Bormár hókumote polisi bodoliyene torokki gorédde woktór mazé ze manúiccún bordaror elakar mazé asé, ítarar insáni halot bicí muckilot buli Canadian State Minister Tim Uppal e statementor mazé hoiyé. Insáni jan basaibálla ziín zoruri saman ókkol asé, hána, faní, thambu edde oinno zoruri saman ókkol ze zagar mazé mamela óiye, é zagar mazé modot donnán bicí zoruri ar Kanadaye modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Kanadar modotor bandol iín Arkanor mazé gór duar sára óigiyoi de ítarar ar Kachinor mazé asé de ítarar ar oinno oinno zagar mazé mamela óiye de endilla zagar mazé de faraibo buli acá gorér. Bormár mazé hátiyar dóijje de koumi tonzim ókkol loi cántilla ham gorédde ministar U Aung Min r mazé ze mocuwara ún ór, iín parliament membar ókkolore zanonnán bicí zoruri buli Thura Shwe Maung e hoiyé. Bormár mazé cánti aníbálla kucíc gorédde iínor fisé parliamentor háto táa foribó buli Thura Shwe Maung e National Defence edde Security Councilor mitingor mazé dimand goijjé. Kiyólla buli hoilé hátiyar dóijje de koum ókkol loiyene cánti aníbar ham gorédde iínor mazé aijjó ze tará cántir ham gorér ítara aijjó nakam asé buli mana zar. Bormár tijarotor torokkir mazé Bangladece sát di zaibo buli hoiyene hotá solaiyé. Ar Bangladecor ekule asé de Rohingya forbaci ókkolore wapes nizaibar ham cúru goríbar babote yó Bormár hókumotore yad gorí diyé. Iín Bangladecor foreign minister Dipu Muniye Bormár foreign minister Wunna Maung Lwin re gelle háilla Brunei mazé ministar tokkar mitingor mazé yad gorai diyé de. Rohingya ókkolor decóittar hókor babote yó Bangladecor foreign ministare dóro gorí hoiyé. Ehón Arkanor mazé gór duar sára asé de ítarare gór duar diyene nal gorí baade Bangladecor mazé asé de Rohingya forbaci ókkolor mamelare cúru goríbo buli Bormár foreign ministar Wunna Maung Lwin e juab diyé. Iín óiye de Arab Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.